Xa ndizawunika ootata ke ngathi silawulwa yifemeli. Ewe. Kuthiwa ke torhwana isithethe masibe yi-1 kuhle. Amen. Ya bendenze inyoba ngapha ya. Awukho umntu ongenadonga. Amen. Ndenzela ukuthi ke njengoba nime noyi-2 nawunyamezela ke kuthiwa 1. Amen. Ya ke mandibulise. Tata. Kuzawuthetha umntu omnye. Asizuthetha sona. Into yena ke ndilipondomise. Qha ke ndikupondo mna. Qha ndihlala emampondomiseni apha kuTsonga. Bendinyawoza iduku. Phaa kuthi ke indoda iyaxhasa ingawi xa ithethayo. Ayisuka indoda ivele iyoma yodwa phakathi kwengingqi inyengayo. Igama lam ke ndinguRadafo. Ifane ndingumgwedlanyana. Ndifuna uyilungisa ndingumgwedlanyana. Utata uJoka lo kuthethwa ngaye. Besisebenza kunye eProcon. Udeka uyolala. Noba lo nyaka baye bengowesine ngabelungu kodwa bakuchana kakuhle ezincwadini. Wesithathu. Wafikela kum ke lo tata pha. Sibaninzi njengalo mbonayo. Umntana ke lo. Ukhulela pha la tata ke na ke wafika. Noko seqinile. Xa ndimjonga naxa sincokola inoba ndimshiya ngonyaka omnye. Kodwa ithandabuzeka loo nto xa ndimjongile. Ngenxa yembeko ebenayo emsebenzini. Xa ndithetha njengaye la tata lithamba. Umthuma amanzi ulihamba wakhe. Ungeyonto emsebenzini. Sizilabor sonke. Madoda. Thibawo. Awundipha amanzi apha ezenawo la tata. Lo tata uthambile yahleka xa kuhlekwa. So umcaphukise emsebenzini kacaphukiswana. Kukho abantu abangaka emsebenzini. uPaul ubale ncoko ngoku ayidibani. Ngoku umntana yena ngoku uyavela uba ngumntana. La tata bengakwazi uphendula rhabana. Sikunyamezele thina. Kodwa la tata uPaul into yoba uba laa nto ibuhlungu phaa kuye ngaphakathi ayiveli kodwa apha emlonyeni. Kangendlela ebelithamba ngayo. Kunee-jokes ke, ii-jokes ndizilibele ke ngoku ngesiXhosa. Ya liqhula kakhulu, sonwabisa ke laa tata umthethwayo. Funa ndicacisa loo nto. Apho sisebenza khona ke njengoba nesazi kungaphi eMoshel Bay kwikhampani bekuthiwa yiProcon. Procon Construction. Siye sacela ke kangangoko emlungwini. Umlungu asinongakwazi uyothi bye-bye kuye singabasebenzi. Umlungu wasikhupha ke. Kwacaba ke imoto incinci